Tá mo hoppan sa hagam, agus ham chun iireachta dhéanamh na leabhacháin a scarúntas na míl seán, agus mo chun bláhanna a flandú mar dhéanach meach. Cíimiid mar aráglam. 3, 2, 1. Scuis Jansen. Trína mé leabhacháin. Sin se go bháin feachta agus ní mé aon chaimiléireacht den éachrann san. Tá cead an gramathe, na? Nuair. Duna bhíochtlan sa, go dtí seo ní dúlam gur úntach an meachma ach trá mar roiig. Oh, no, mór an.